Tribunál Dili, kuarta-feira, dia 3 de março 2010, fó pena prizaun ba arguidu 23. Arguidu 28 husi atentadu 11 Fevereiru 2008, husi na'in 23 hetan sentensa pena prizaun husi Tribunál Dili. No na'in lima hetan absolver ka livre. Depois de juís koletivu lee tiha testu de deklarasaun ba arguidus sira, juís Constâncio Vaz Mary hato'o desizaun finál ba arguidu sira perante tribunál. Arguidus Gastão Salsina hetan pena prizaun tinan 10 fulan 8, kondenadu ho artigu 211 Kódigu Penál Timor-Leste nian. Arguidu sira seluk Amaro da Costa alias Susar, Marcelo Caetano, Domingos Amaral, Gelson António da Silva, Paulo Neno Leo, Gilberto Suni, Joanico Maia Guterres, Ismael Assunção Moniz, Virgílio Lai, Caetano dos Santos, hetan pena prizaun tinan 16. No membru sira seluk ne'ebé ataka rezidénsia Prezidente Repúblika, hamutuk ema na'in 14, tribunál fó pena prizaun tinan 9 fulan 4. No arguida Angelita Pires ho arguidus na'in haat seluk, tribunál fó absolver ka kondisaun livre. Arguida Angelita Pires hateten katak, maski tribunál fó fali nia liberdade, maibé nia sei la sees an no sei kontinua luta ba nia maluk arguidus sira seluk ne'ebé hetan pena prizaun injustisa. Tribunál halo desizaun ida ba ha'u ne'ebé ha'u kontente, ne'ebé nia fó entrega fila fali ha'u-nia liberdade, maibé loron triste ida ba povu Timor-Leste nian, loron triste ida ba demokrasia, tanba ha'u-nia maluk sira ema inosente ne'ebé sai bibi ka sala. I ha'u sei la sees husi sira. Ha'u la sees. Tuir observasaun Timor Today iha Tribunál Dili durante julgamentu, hetan seguransa metin husi polísia GNR, BOP no seguransa prizaun. Iha mós simpatizantes husi arguidu sira akompaña iha tribunál liur perante julgamentu. Tuir programa, Tribunál Dili sei kontinua audiénsia iha sesta-feira. Marcelino Pereira ba Timor Today.